Mokesi and the Taimani family. It's an honor and a privilege to welcome each and every one of you for this very special occasion. Occasions like this, we put away our differences, the barriers of language, religion, and other barriers that we may have to come together and join as one family in celebrating family, a newlywed couple like what we're doing today. So please feel welcome, and let's all put together the effort to make this a successful occasion. I will now ask each and every one of you, please arise as we welcome the bridal party. Kole atu ke mou kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga. And if I can please have a background music, DJ. Ke tau talitali muʻa e fononga ʻa e meʻa mali. ʻOku kātaki mai kinautolu ʻe he fanga kiʻi longaʻi fānau flower girl mo honau ngaahi hoa. Ko e muʻomuʻa mai ko Baby ʻAna Iukoni, pea mo ʻIsileli Folau Junior. DJ, can I please have background music? Israel, the rugby player's nephew. Hoko mai ai ʻi tuʻa ʻo mai ko eni ko Nelia Vale, pea mo Meiseini Kailahi. Who let the dogs out? Hoko mai ʻi tuʻa ʻo Nelia Vave mo Meiseini Kailahi, ʻAmelia Folau, pea mo Nimilote Kinahoi. Ko e fakamuimui taha ʻetau kiʻi longaʻi fānau ʻoku nau kau he ʻetau polokalama ko eni mei Melipone, tamaiki ia mei he Hūfangalupe, pea mo e ko e mei Tanga eni, mokopuna eni mei Tanga foki. Ko ia ʻoku kau heni mo kinautolu he ʻaho ni ko Jocelyn ʻAlone, pea mo Jeremiah ʻAlone. lelei mo e kāinga, hangē pē ko ia ʻoku tau tatali kotoa pē ki ai. Kuo tau aʻu mai eni ki he kau fononga ʻo e ongo meʻa mali. Pea kiʻi taki mai kinautolu ʻo muʻa mai ki hotau haʻohaʻonga, kau foʻou Lafitani, pea mo Mika Tonga Junior. Now we welcome Followed by this couple is Evelini Suluka and Solofoni Lepa. I'm sorry, it's Stella Maya and Tani Teaupa. Hoko mai ai, ʻAna Tangi Fainu, Toʻofohe Takau Junior. Bang, bang with your body. We take it slow. Yeah, you know the drill. Everything's European when they bring the wheel. I'm from the city where banana clips will leave you banana split, but I'm past that. Throw that ass back. Something gotta go. Taking over like Alexander the Great. Cities, countries, and states from the Mediterranean Sea to Okeechobee Lake. You want my heart, mama? Every arm way. Hoko mai ʻa Grace Vahaʻi, pea mo Sione Lepa, Kava Efiafi. Next is Janet Fenunuti and ʻInoke Fainu. And now is Evelyn Suluka and Solofoni Lepa. Shut up and dance, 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 dance. Shut up and dance, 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 dance. Shut up and dance, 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 dance. Shut up and dance, dance, dance. Followed by Brianna Latu and Soa Penuku. A pretty girl, a pretty girl, sing up to me, girl. Put it on, man. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. Put it on, man. Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night, and I wanna be alone. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night, and I wanna be alone. Till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. Next is Kesaia Fifita and Funaki Fainu. Next is Mele Selika Fifita and Timote Latu. Let me make, make, make you come again. Keep it hush, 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 don't tell no one. Hoko mai ko Emma Taimani, and Dominic Hehepoto. Followed by Seiloni Teopa and Paula Kaukisi. And now, ladies and gentlemen, our maid of honor, Ana Patiola Loketi Jr. Thank you, ladies and gentlemen. This is gonna be a little bit different from a normal, or not a normal, but all the other weddings that you may have been to. If I may ask you a huge favor, can you please, please take a seat? The reason for asking that huge favor of you people is that so that we can all now welcome the bride, Miss Leata Loketi, and her groom, Taniela Siulua. And if I can ask if you can just please put your hands together, and let's all give it up to Leata and Taniela. take your place online here. We're gonna ask if you can, all of you who would like to take one right now, please quickly do so, so we can proceed with the remaining of our program for today. Close up, please. Oh. Kāinga, fāmili, ʻoku ʻikai ke nau heni ka nau ke mamata mai ki he polokalama mo nau lele live ʻi he internet he taimi ni. ʻOku nau ke lea mai ki ai ko e kau ma ke ni mo lea, mālō ʻaupito. Lote, come, sit. We now come to the final, the official opening of this program of our ceremony today. We will now sing the opening hymn conducted by Chorister K. Fonua. Following that, we will invite President Amone to offer the invocation and testimony at the same time. Kamata ʻetau polokalama fakafiefia ʻo e ʻaho, tau ngāue ʻanai kini ke tataki maʻatautolu e himi ʻoku ui Masani Meʻa Kotoa Kae ʻOfa ʻi Laʻi. Tau ngāue ʻi he taha leva Palesiteni Amone, ko e tokoni ʻuluaki ia ki he kau Palesiteni Siteiki, ʻi he kātaki ʻo fai e lotu fakatapu ʻi he kātaki ʻo e tokoni ʻo e fakatapu ʻi he ʻaho ni. Mālō. ʻOku masani, ʻoku masani ʻa e meʻa kotoa ʻoku fai ʻaki. Fiefia ʻa e meʻa kotoa ʻoku fai. Our Father in heaven, we express our love to thee and we thank thee for all that thou hast given us. We love thee, Father, and we want thee to know that our hearts are with thee, and we do so much to want to follow thee, to return back to live with thee. We are grateful, Father, for thy Son, Jesus Christ, which makes available all the promised blessings here on earth for us to return back to live with thee. Father, we are thankful to be here together as saints and family and friends to be able to celebrate the marriage between Daniela and Dada Taimani. We are grateful, Father, for the choices and decisions that they've made to come to this point. And we pray, Father, for special blessing upon them as they begin their new journey, that thy Spirit may always be with them to teach them in the right way. We are thankful, Father, for the parents that have raised them up. And we pray, Father, that thou wilt continue to bless us to be able to follow their example for all our children as well. Now, Father, we pray for a special blessing as the family have provided the means for us to be together and to celebrate. We ask, Father, for thy Spirit to be with us throughout this afternoon, that we may enjoy each other's company, we may make friends, and be able to participate in the food and also the activities that the family has provided. We pray, Father, that you, as we partake of the food, that we may do good for us and give us energy and strength that we need. And most importantly, Father, please bless the family for what they've done to provide for us. And thou mayest continue to bless them and all their family members. And these blessings we humbly pray and ask for, that all of the program for today may run smoothly. Bless the MC, as well as the DJ, the music, and everyone who participates in our everything may run well. And this we pray humbly in the name of Jesus Christ. Amen. Mālō, ʻoku ou tui te hela ko e ko e tā e te vile, ʻe tā mea ko e. Mo tō ko ia, ʻoku tuʻa pē, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻa e fale ni, ʻe te vile. Ka ko e ʻoku te vile, ka pē, For those of you who do not speak and understand Tongan, there are a couple of people that I would like to introduce, and I will try and do so to the best I can so that you can all understand these two special people. If you can look up on stage, there are a couple of young men all sitting in the front, all dressed up. I don't know the correct way of saying it in English, but they're meant to be seen for the bride and the groom. They usually is or are their uncles, younger brothers of their mom. In ancient history, we did not have chairs in Tonga. So what they are is a bride and a groom who sit on their left, and that is to show respect to their sister's children. So if you may think what these two guys are, that's what they represent and that's what they are there for. Although the bride and the groom don't sit on their left these days, but that's what they represent, and to show their respect for their sisters and their niece and nephews. Hangē ko e anga maheni ʻo e kau ngaahi polokalama pehē ni. Ko e ka hangē ko e ngaahi miniti mei heni. ʻe fakafofongaʻi atu ʻe hoku fāmili ʻena fakafofonga ʻo fai ha lea maʻatautolu. Pea te tau toki hokohoko atu mei ai. Mālō ʻaupito, hangē ko e kapau naʻe fie ʻoho atu, fakahoko atu, ʻoku ʻi ai ʻetau tēpile papa ʻi mui ʻi he kulupu. Ka ke maʻa, ka ke maʻa, ka ke tēpile. Maʻu pē ʻo e tokoni, pea mo e ke tuku ke ʻoku fiemālie ke meʻa I said earlier, there will be representatives from both sides, both the bride and the groom, who will be addressing us. And we will first be addressed by Lea Taimani from the groom side, and following by Chris Taimani, who will be Mauri Sehoko from the bride side. Kau kia Lea Taimani, ʻe mai ʻo hoko Lea faʻahi ʻi he pine, ia, ʻangi ia, ʻe hoko leva ʻe hoko leva ʻe Mauri Sehoko ʻe hoko mo e faʻahi ʻa e faʻahi ia. Ia ko e faʻahi ʻa e faʻahi hoko mai ʻe Mauri Sehoko. Kole ke u hūfanga he fakatapu ko eni ʻoku fai. ʻA e, ʻa ia ke fakafofongaʻi ʻaki e fāmili ʻo Taniela Salatielu Taimani. ʻOku ou ko Vea Taimani, ʻo lele mai mei Moana. ʻO e fakafofongaʻi pē tamai ʻo Taniela, pē ke ne lava mai. Ko e fakamālō mo e fakaʻapaʻapa ʻi he fāmili ʻo e hoa ʻo Taniela. ʻI he ko e Palesiteni Siteiki. Mo kimoutolu kotoa pē ʻi he fale. Ko e ʻaho, ʻoku ou tui pē kapau naʻe ʻi heni ʻa e tamai ʻo Taniela, ʻe kehe, ʻoku ou fakaʻamu pē ko e kiʻi lea ke fai, ʻe fakafofongaʻi ʻaki e faʻahi tamai, ʻe hoko ia ʻo ʻaonga ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni kia Taniela, ʻa hono hoa. Taniela, ko e kamataʻanga pē eni ʻo e fāmili, ʻa e silaʻi ʻi he temipale, ʻa mo silaʻi ʻi he temipale, ʻi he ʻaho topelu. ʻOku ou tui pē, ko e fili ʻoku ke fai, ke fai ʻo lelei taha ʻi hono tauhi ho fāmili, ʻo fua ho fatongia, ʻo hoko ia, ʻaho ʻe taha ʻo tamai, tama ʻo hoko ho fāmili. Ko e ʻiniki mahuʻinga taha ia ʻo e fāmili. ʻA ia kuo mo kamata ʻi he kau lea topelu ʻo mai he ʻaho. Ko e talamonū atu kiate kimoua ʻi he kamataʻanga ʻo e fāmili. ʻIo, fakafofongaʻi atu e fāmili kotoa, ʻenau ʻofa. ʻIo, mo e talamonū kotoa kiate kimoua ʻi he fāmili foʻou. ʻOku mau ʻofa lahi kiate koe Taniela. Neongo naʻa ku mavahe mai mei Tonga, ko e keisi, ka u ke hoko ko ha tangata lahi ʻi he ʻaho ni. Ke maʻu ko hoa kiate koe. Pea ko e kamataʻanga ia ʻo e hoko ko ha tangata ko e foua ʻo e fāmili. Pea hokohoko atu ai pē ke fakaafeʻi mai ngaahi laumālie ʻo e ʻEiki ki māmani. ʻOku ou ʻiloa pē ko Pau, ʻi he fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tala mai ki he sipela ia. ʻOku ou kole pē, ʻoku hiki mai ia ʻi he fani, ko e fefine ka ko e fefine. ʻIkai ke hoko atu ki a Kumi. ʻOku ou kole ki he DJ. ʻAi mo ha kau kui pasi ka ua ni kau kui longo pē, ko e pē pē ʻoku paola. ʻAi mo ha kau kui longo ma konga. Ko e taimi ko eni ko e DJ, mo ha kau kui pasi kau laini, mo e kau fefine, ʻi fāfā ʻo e toko pā. ʻOku ʻi ai e kau toko pā ki he lea ʻa e Kumi. DJ. Ko e ngaahi tangata hangē ko eni ʻoku meʻa lave ki ai ʻanenai, fakafofongaʻi atu ia ʻe Sia Kumi, Paul Sihoko. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Pīsope. Fakatapu makehe eni ki he ongo meʻa mai, ʻoku fakamoʻoni e kovinānite ʻo e ʻaho ko eni, kiate koe Leata, Kama Taniela. Fakatapu ki he tokopohe, kae ʻumaʻā ʻa e fanga tamai ʻoku kei toe mai ʻi he fāmili ko eni. Fakatapu ki he fāmili ʻo Taniela, mo Sola mo Havulangi, ʻoku ʻi he pangai mo e ʻaho ko eni, ʻoku ou kole ke u hūfanga atu. Kae tuku ke tala hoku fatongia. Koeʻuhi ko e ʻaho ni ʻe ʻeke pe ko hai au. Ngaahi tuʻunga fāmili kotoa pē, ʻoku ʻi ai e fahu, ʻoku ʻi ai e ʻulumotuʻa, ʻoku ʻi ai e tamai pea mo e faʻē. Ko ʻeku tuʻu he ʻaho ni, ko ʻeku fakafofongaʻi ʻa e tamai ʻa Popi Tokopohe. Toe pē eni ʻi he fanga tamai ʻi he loto fale ʻo Teaupa, pea ko hono mokopuna eni ʻoku tau lōnuku ai he houa ko eni. Ko Tokopohe tupu ia pea meia Filo. Filo kia Loketi, Loketi kia Tokopohe. Ka ʻalu atu pē faʻahinga ngata ʻia Filo, ʻalu atu faʻahinga ngata ʻia Loketi, ka ko e faiku kakato ko e Teaupa. Lahi pē ʻa Teaupa, pea hiki fononga mai ʻo nofo ʻi Malapo. Ko ʻeku kui, ko e finemotuʻa pē taha, ko Perenaise Kavahaʻapai, ʻoku tupu ai e faʻē. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou tongia e fatongia. Toe pē ʻa Tokopohe, pea hoko hifo leva kia au, mo e toenga ʻo Popi mo e fānau, kae ʻumaʻā Filo. Ko e lea ʻaho ni, Leata, pea mo Taniela, ko Mōsese Kakala eni mei he ʻakau veʻeveʻe. Ko e lea he ʻakau veʻeveʻe, ke tau manatu leva ki he kolo Tupuʻanga ki Tuʻanuku. ʻOku mou pehē ko ha hakau, ʻikai. Ko e sisi kakala ʻo e tuʻi hono ua naʻe tui ʻe ʻUlukālala. 1900 naʻe hāʻele ai ʻe he hau hono ua ʻo Tonga, ʻa e Tuʻi Vavaʻu. Pea tui ai ʻe ʻUlukālala ʻa e sisi kakala ko eni, ʻo tatala pē mei Tuʻanuku ʻo aʻu ki he Hikutamole ki ʻUtungake. Tāpuni e fanga ʻo na toe hū ha vaka. Ka leva kuo pasi ʻa e hāʻele ʻi he taulanga Fuatarepusi. Ko e sisi kakala ko ia naʻe aoao hoʻo fanga kui, Leata, mei Moʻungalafa, kae ʻumaʻā e Ngofe, ke fakakakato ʻaki e fatongia ki he hau ʻo e ʻOtu Tonga. Pea naʻe fola he moana, pisihina hono fakaʻofoʻofa, sio e folofola ki ai, naʻe hangē pē ha hakau. Ka ko e fola kakala ia hoʻo fanga kui ke tali ʻaki e hau ʻo e ʻOtu Tonga, kuo ne hāʻele ai e Tuʻi Vavaʻu. Talanoa mai e fatongia ko eni kiate au, fakatalangi, fakafetaʻi maʻu koloa. Ko e puleʻanga pē ʻo hēvani faingataʻa e ʻalu ki ai. Ko e kiʻi toko 50 ko eni ʻoku ou sio atu ki ai, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa kiate au. Pea ka ʻoku ʻi ai e ongo fonua ko eni Vavaʻu, ʻa Leimātuʻa pea mo Tuʻanuku. ʻO fai ʻa e kātoanga. Ko e kātoanga pē ki he ʻosiʻosinga taha. Ko ia lea kau mā Taniela mo e fili kuo mou fai. Ko e fola kakala ʻa e ʻaho ko eni. Mo e teu, mo e akonaki. Kuo tuku ʻe ho tamai kae ʻumaʻā ho faʻē. Ka nāunau tele fakakaukau. Ko e ʻosiʻosinga eni ʻa e fola nima ʻo e fanga tamai kiate koe, kae ʻumaʻā e fāmili Teaupa kotoa pē. Neongo ʻoku ʻikai ke mau kakato heni ke fakakakato homau fatongia, ka ko e tuʻu he houa ko eni ke u fakafofongaʻi atu ʻa Sione Tuita, kae ʻumaʻā Filo mo Loketi, kae ʻumaʻā Pelenaisi. ʻOku kei tafe pē honau loʻimata mo fakamanatu mai ʻa e ʻapi ko Kaihamu naʻe fai ai e fakatalutalu. Taniela, kapau te ke lavaʻi e Kaihamu, te ke nofo maʻu he fāmili ko eni. Pea kapau te ke kai filifili, mavahe koe ke ke moʻui. Ko e ʻapi ia naʻe ngaohi pea lalanga hake ai e moʻui ʻa e kui ʻa Leata. Pea ʻoku kei fakatalutalu he ʻaho ni. Mau ʻalu nofo mai ki he fonua muli, tapa kehekehe ʻo māmani, ka ʻikai ngalo ʻa e tupuʻanga ʻa e ʻapi ko Kaihamu. ʻIkai ke toe fakalōloa, kuo ongoongo ʻa e ʻaho. Ka ʻoku ou fiefia pē, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni kuo toe fakalahi mai ai e fāmili. Pea te mou fakaiku Teaupa ai pē moua ia. Ke ʻoua naʻa toe motu e foʻi apo. Neongo ʻetau hiki fononga mai ki Tonga, ki muli, ka ʻoku kei tuʻu pē fale ʻo Teaupa. Naʻe tuʻu ko e faifekau ʻa e Tohi Tapu ʻi he loto fale ʻapi ko Kaihamu. Pea tānaki mai e fānau, mou mātuku, ʻoua naʻa mou kē, pea ʻoua naʻa mou fekainaki ʻi ha meʻa ʻaʻahi. Kāinga, ko e kātoanga mo hono tutuku. Tatau pē fāmili ʻo ʻAna, fāmili ʻo Popi, pea ki he fāmili ʻo Taniela. Ka ʻoku ke haʻu ko e ʻofa, tali e fola koloa kuo tō he ʻaho ko eni. ʻA e faʻu e kovinānite foʻou, pea mo e fāmili foʻou, mo e fale foʻou. Ko ʻena mavahe ia mei he tafaʻaki ʻo ʻAna mo Popi, tamai mo e faʻē. Hoko atu hoʻomou moʻui. Ka tau toʻo e meʻa ʻoku lelei, tau fononga atu mo ia ki he ʻaho tapu ʻapongipongi na. Leva malanga. Ua taku pasipasi mai ke lea mo ia. ʻE lava pē ke leʻoleʻo lahi, ā. TJ, Rakati, te ai maha tau ki ko mapasi. ʻI tau ki mahala ki ai. Ko te ʻaho leʻoleʻo tau ko mapasi. Ai mai hapasi. Tau hoko atu leva he taimi ni ki hono ʻaho ua e keke ʻa e ongo meʻa mali. Ko ia ʻoku ou kole atu kia Leata mo Taniela mo kātaki ʻo meʻa mai ki hē. Pea mo kimoutolu e kau fefine ko ia ʻoku mou ngaahi faʻē ʻoku mou kaunga ki he ouau e keke, ʻo mai ki ai. Thank you. ʻIo, ko ʻosi. Ko e taimi te tau hoko atu leva ki he ngaahi ouau ʻa e ʻEiki, ko e ngaahi meʻa maheni ko ia ʻoku ou maheni ki ai. ʻE ʻoange leva e taimi ki he ngaahi paʻi. Mālō, mālō. ʻOku ou fakatapu pē heni ki he ngaahi houʻeiki ʻo haʻa kāinga. Fakatapu heni ki he ongo fanongo. Fakatapu heni ki he ongo meʻa mali. Fakatapu heni kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻoku meʻa mai he malumalu ʻo e fale ni. Ko e ako e kiʻi mali ʻa Leanita pea mo Taniela. ʻOku ou kātaki pē te u fakahoko atu pē au. Ka ko e fakahoko pē ʻoku ou lolanga te u fakahoko atu pē, naʻa pehē ʻoku ou ʻohonoa ʻi he lea ko eni. Ko hoku hingoa ko Mele Silika Fifita Vave. ʻOku ou takaifala ki he kiʻi motu ko ʻAtatā. ʻOua, ʻoua. Ka ko ʻeku haʻu ko eni ke fai fatongia pē ki hoku tokoua kia ʻAna, ʻa ia ko hoku tehina siʻisiʻi eni. Ko ʻene taʻahine ʻa Leata ʻoku maʻu hoa he ʻaho ni. Ka te u fanongo pē, ko e hoko atu ʻetau polokalama, te u ui pē Keke, ko e ʻuluaki Keke, ʻe foaki ange pē ia maʻa e ongo meʻa mali. Kātaki pē ʻa Leata mo Taniela, ʻo meʻa mai ʻo mātou mo Keke. Pea tā mai muʻa ha foʻi fasi. Ke fai ʻaki e fakafiefia he taimi ni ʻa Leata. Foki mai. Foki mai. Mālō, mālō. Ko e hoko atu, ko e keke hono ua, ʻoku foaki atu ia maʻa e kahu ʻa Leata, ʻa ia ko Taieni. ʻOku foaki atu e fala ʻe nima, ko e fala 20, fala 15, fala 12, fala 10, ʻaofi ʻaki ʻa e launima, fiefia ʻaki ʻa e fiu fatufā. Ko e keke hono tolu, ʻoku foaki ange ia maʻa e fahu ʻa Taniela. Kātaki. Pīsope ʻa Leaka. Pīsope Folau. Ko e keke ʻo Loko, ʻoku foaki ia maʻa e Palesiteni Siteiki. Ko e keke ʻo Loko, ʻoku foaki eni ia maʻa e tokotaha naʻa ne fai e sila ʻa Leaka mo Taniela, ʻa ia ko Palu. Ko e tokoni ʻa e pīsope, ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni ka haʻu pē ha taimi, ʻoku ʻi heni ʻo maʻu atu. Ko e keke hono hoko, ko e ʻaniti ia ʻa Leata ko Nipa. Ko e fala ʻe tolu. 2020 mo e fiu 44. Mo kātaki pē ko e hā, ko e feinga pē ke fakavavevave. Ko e hā pē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ke fakamahino ki he taʻokete ko eni. ʻA e meʻa ko eni. Ko e koloa hoko, ko e koloa ʻa e tokoni pīsope ʻa ia ko Halio. Ka ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, ko ia pē ʻoku Ko e koloa hoko ko eni, ko e koloa ia ʻa e ongo mātuʻa ko ē naʻa na hanga ʻo tokangaʻi ʻa Leata, ʻa ia ko Moa pea mo Homa, ʻa ia ko ia ko ē ʻoku ne tākite he ʻaho ni. Ko e koloa eni ʻa Houma, pea mo koloa ʻa Houma pea mo Koa, ko ia ia. Mālō, mālō. Mahalo te toʻo e koloa ko ē ʻa Moa, pea mo Houma, kātaki muʻa toʻo ia. Ko e koloa hono hoko, ko e koloa ia ʻa e fāmili Tavai ʻa Taniela, ʻoku hiki ʻaki ia e fala ʻe ua, ʻaofi ʻaki ʻa e fuatanga, pea mo hiki ʻaki ʻa e kie. ʻOku ʻoatu ia maʻa Peta Siʻi. Ko e keke hono ua, ko e keke ia ʻa e kui ko ia ʻa Taniela, ʻoku ui ia kia Manu, ʻa ia ko e fala ʻe ua, ʻaofi ʻaki ʻa e fuatanga, hiki ʻaki ʻa e kie. Ko e keke hono hoko, ko e keke ia ʻa e kui ʻa Leata, ʻa ia ʻoku kei moʻui, ʻa ia ko Toʻofoe, ʻoku hiki ʻaki ʻa e keke, pea mo hono sila. Ko e keke hono hoko, ko e keke ia ʻa e tokoni palesiteni siteiki ko ia ʻa Leata, ʻa ia ko e Haʻamoa ko Fialongo, ʻoku Falaite ni heni, ka ʻoku kole heni kia ʻĀmone, ke ne meʻa mai ʻo hiki lalo. Kātaki ko e Haʻamoa eni ē. Kātaki ʻeku tokoua. ʻA e meʻa ko ē naʻe ʻai ki he kau muli, kātaki ʻo toʻo mai e meʻa ko ia. Ko e keke hono hoko, ko e keke ia ʻa e sekelitali ko ia ʻa e siteiki ko eni ʻAleata, ʻa ia ko e fisi, ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e keke pea mo e meʻa papālangi. Ko e keke hono hoko, ko e keke ia ʻa e pīsope ʻa Peliuti, ʻa Milauti, pīsope Fenunuti, ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e keke pea mo e meʻa papālangi. Kātaki Mele, ʻomai e koloa papālangi ʻa e fisi. Koloa Fenunuti, pīsope Fenunuti, ʻoku hiki ʻaki ia e meʻa papālangi. Ko e koloa hono hoko, ko e keke hono hoko, ko e keke ia ʻoku ʻi heni e kiʻi kau ngāue ʻAleata, pea mo ʻenau pule ngāue, ʻoku foaki ia ʻa e keke ko ia maʻa e kau ngāue ko ia. Ko e keke hono hoko, ko e keke ia ʻa e ʻoku ʻi heni e pule ngāue mo e kau ngāue, ʻoku foaki ia maʻanautolu. Ko e keke hono hoko, ko e keke ia ʻa e tokoni pīsope ʻa Peliuti, ʻa ia ko Sitone Felila. ʻOku ʻi hena Sione Felila. Ko Ko e keke fakamuimui, ko e keke ia ʻa e pēteliake ʻa e siteiki, pēteliake mataʻipule, ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e meʻa papālangi. ʻOku ʻi ai e koloa heni ko e keke kamahaʻangi fetōʻaki, ko e keke ia ʻa e palesiteni, tokoni palesiteni, Palesiteni ʻĀmone. Kātaki ʻo ʻomai koloa ʻa ʻĀmone. Mo kātaki pē kāinga, he kiʻi fetōʻaki ko eni hono ui e koloa ko eni. Mahalo ko ʻoku pē ko ʻeku tokoua. Ka naʻe mahalo ko au pē hala ki ko e ʻikai ke hiki fakalelei e ngaahi meʻa ko eni. Ko e te tau aʻu ki he koloa fakamuimui. Tama ko e fasi, ka tau hoko atu ia. fakaʻosi. Ko e vala mali ʻo Leatau, kole atu tokoua ke na kātaki ʻo tokanga mai ki ai. Ko e vala mali ʻo Leatau, ko e ngatu launima, ʻaofiaki ʻa e fiu lauteau. Ko e vala kai ʻo Leatau, ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e ngatu 20, fakakiekie ʻaki ʻa e fiu 44. Ko e vala Sāpate ʻo Leatau, ko e ngatu 20, fakakiekie ʻaki ʻa e fiu 44. Ko e koloa mole ʻo Leatau, ko e fanga fihu ʻe 10, ʻaofiaki ʻa e ngatu launima, fakakiekie ʻaki ʻa e lauteau. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e kato teu. Pea ko e koloa kātoa ko eni, ʻoku foaki kātoa pē ia maʻa e faʻē fāʻele, ʻa ia ko Sisilia Taimani. kiʻi veve ko ia ʻa Leata ʻi he ʻaho ni, ka kuo hoko atu pē pea mo ʻene taʻaʻunga, kuo ngalo e vala taʻalunga, pea taʻalunga atu pē ʻe Leata hono vala mali. Ko e tuʻuʻanga ʻo Leata, ʻoku foaki ia maʻa e fanga mokopuna ko ia ʻo ʻAnatangi, ʻa ia ko e koloa ia ʻa e fānau ʻa Paea mo Lile. Faingamālie ko eni ʻi heʻene ʻomai pē mo polokalama, ʻe ʻoange ia kia Leata mo Saniela, ke na fai atu pē ha kiʻi lea fakamālō lolotonga ko eni, Leata. Right. Ko e lea mai ki he faʻē, ki he faʻē, ki he faʻē. Ko e lea naʻe, ka ko e temo fakatauʻolunga, temo ʻi he maau ʻa eni, ko e ʻosi ko e maau ko eni ka ʻoku ʻoka pē pē pē. ʻI he ʻoka ko eni ʻa e kau tuʻi, ʻoku ʻi ai e pule, ko e pē ko e tuʻi ʻo Silia. Ka fai ke tuʻi ka mai, ko e tuʻi lava mai ki tuʻa ke ko e tuʻi ʻo e kalalo. Ko e taimi ko eni, ʻoku ʻoka pē ki tuʻa lava, ʻa e papa kia Taniela, ʻo mo ko e ko au. Ko e kiʻi fatongia ko eni, ko ʻemau fakalāngilangi ʻemau kiʻi tamasiʻi ʻoku fakahoko ʻa e mali pea mo Lea. ʻA ia ko Taniela. Mo e laka ke ta mo mali ko ta. ʻE ta laka ko Taniela na e li ko e ana mali. Ko e tama, ko Taniela naʻe lī ki he ʻana ʻo e fanga laione. Naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo e fanga laione ʻo maluʻi ʻa e ngutu ʻo e fanga laione, ke ʻoua naʻa pā kia Taniela. ʻO ia ko e hā, ka lava pē Taniela ke hoko ʻo pakiʻi mai. Ko e koloa ʻuluaki, ko e koloa ia ʻo Taniela, ko Peta Kalafini. Ko e kiʻi kalafini pē, ko e kiʻi fuakanga ʻo ʻAotea. Ko ia pē ʻa e fatongia ko ia. Fatongia ʻo ua la pē pē mo e kiʻi fatongia, fakatau pē mo masiva. Ko e vahega ʻo Taniela, ko e fāfā foki ʻe tolu. ʻAofi ʻaki e fuakanga, fakamolū ʻaki hono meʻa pālangi. Ko e vakai, fuakanga toko 10, monūʻia ʻe Tonga. Tala Sāpate, fuakanga toko 10, monūʻia ʻe Tonga. Pea ko hono lava mai, ko e 48, 6744. Foaki atu kātoa pē ia maʻau ʻe Mami. Mami. ʻE fanongo mai koā. Ko e kau ki fatongia, ʻoku ʻikai ke maʻu koe, mo e foʻi lose te mau paki mai. ʻOfa. Pehē ai tā meʻa ko e koloa. Ngali siʻi e koloa ko pehē ai tā meʻa. Kapau ʻoku ke fakakau mai kotoa ʻa e, ko e faʻahinga kai. Ko e fakamolemole pē naʻa pehē ko e ʻai ke fakakounaʻi ki moutolu ka ko e meʻa ke ʻakaʻaka ke tau ʻai ni fakakounaʻi. Ko e meʻa ka pehē ko e ʻuhinga ia, ko e nā kai. Ko e taulunga ko eni ke u fakafeʻiloaki ki he fefine ko eni ke ne fakahoko atu hono. Pea, ko e mālō. Kātaki e feohi ʻa e fale ni. Kātaki e. ʻOku ou fakamolemole ki taumuʻa, kae fakahoko atu e fatongia ko eni. Naʻe lahi e ngaahi ko Taniela eni naʻe ʻi he ʻana fanga laione. Taniela. Kai koe. Kai koe he laione sai. Ko hoa paʻanga. Ko e kiʻi taʻahine ia, ko e hā ko e ʻinu ʻa ʻAtama. Naʻe fetuʻutaki ange ʻa ʻAma ke ue mai. Ka ko e ʻuhinga ia ʻi fotu mai he houa ko eni, ko e fakalāngilangiʻi ʻa e tama ko eni. Pea meʻa ka ʻosi ʻeku lea, ʻoku ke mou aʻu mai, mou ʻilo pē meʻa ʻe hoko. Ko e faʻē ko eni ʻa e taʻahine. Ko au, ko e ʻuhinga ia, laka, ka ko e kakai sala, ke lea ia. Mou sio ki he ʻaho ni, ke hoko ko eni. Sai. Ko mai ʻa ʻAmelika, kae ʻosi e tau taʻu. ʻAmelika fai mo ke hā, mo e taimi taʻunga. Ko e kiʻi taʻahine ko eni, ki he fāmili ʻo Taniela, ko e kiʻi felemea ʻe taha, teʻeki ai ke mali, toe kui mo ia ʻo mali. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke tā ha fasi. Ko e haʻu fakalongolongo pē he ko e hā ko ē ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. Ko ai. Ko ia. ʻAmelika ʻalu ki mui, mou sio ke fakahinohino pē ʻa felemea. Ko e tekiteki ʻemau tauʻolunga. Ko e tola ʻe 1000. Pea, ko e hā e toe fatu koloa ʻe nia ʻoku lolotonga lea ʻa felemea. ʻOku ou fakamālō he ʻomai ʻeku koloa, tauhi ʻeku veni ke maʻu ki ai. Ko ia, tauhi ʻeta koloa ko. Kole ki he faʻē Fāʻele, ʻAna, fakamolemole. Kātaki, ko e hā koā e meʻa ko eni mai. Mou ʻilo hoku mata, ʻoku ou sio mai ia ka ko e sio ka koloa, tiki. Kātaki mai, hui, ko e kiʻi tola ena ʻe 1000. ʻOatu, ke kumi ʻaki ha foʻi lole ʻe tamai ha kopi. He ko e tala pē moʻoni. He ko e tuai hoʻo aʻu ki he ʻoku ke lau e silini ko ena ʻalu mai tamai. ʻE ke sio, kuo kamata hoʻo vaihaka au kia Taniela. He ʻaho ni. Tātā meʻa, pea ʻoku ou fakaafeʻi atu e felemea kotoa pē. 50 pē ki ʻolunga e fakapale, mālō. Mālō felemea, pasipasi mai ki ai. Fakamolemole pē ko e taʻahine, kātaki ko e meʻa kuo lava ʻeta fatongia. Ko e kiʻi tukuʻanga ko eni ʻo e taʻahine tauʻolunga, ʻoku toe foaki pē ia maʻa e faʻē Fāʻele, ka ʻoku tauhi ia ki he meʻalele ko e APJ 44739 ai. Mālō. Mālō, pasipasi mai ki ʻolunga. Kātaki, kātaki, ko e meʻa ki ʻolunga, ka meʻa kau, ko pē. Taimi ke tau hao, ʻo fai taimi ke tau lotu. Pea tau ʻolunga. DJ, mātau pipasi ke tau fanongo pē mo fakamaʻumaʻu ange ʻeku fakamatala ko eni ʻo piki. Pasipasi mai tau ʻolunga ko eni taki mai ki loto. Kole ke u hūfanga he tala fakatapu kuo fai ʻe he taulaʻeiki ʻoku haʻana ʻa e Potungāue ʻa e ongo meʻa mali. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā ke fakahoko homau fononga ʻi he efiafi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻi he momeniti fakakoloa ko eni ki he ongo meʻa mali, ko e ngaahi ʻū mokoua, ʻa e angahala foʻou ʻi hoʻomou moʻui. ʻO tauange ki he ʻEiki Māfimafi ke mou fononga ʻo hoko ia ko e takimuʻa ki hoʻomou fononga ʻo fai ko e faʻu fāmili foʻou. Ko homau fononga, ko e lele pea mei he foʻi ʻoneʻone. Tuku ke fakalea atu homau fononga. Ko ʻemau lele mai ʻi he faʻē ʻa Leata. Pea ko e faʻē ʻa ʻAna ko Tiola. ʻOku ʻi ai e lahi ai ko Samoa. ʻOku ʻi ai ai hona tuongaʻane ko Havili. Pea ko e taha eni ʻi he fānau ʻa Samoa mo hono fanga mokopuna, kae ʻumaʻā Havili, fānau mo e fanga mokopuna, kuo mau ʻaʻalo pōpao mai ki he meʻa ʻauhanga meʻa ke fakakakato homau fatongia ki he faʻē ʻa Leata. ʻAna, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua. Ke ʻosi ʻilo, ko e fanga faʻē masiva, ka mau lele mai he houa ko eni, ko e kaungā fiefia pea mo koe, ko ia, ko e taha eni he kātoanga mahuʻinga naʻe ʻasi he folofola, ko e mali. Pea naʻe fakaafeʻi ki ai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko ia ia ʻoku mau kaungā kau ʻi he fiefia, nekeneka, ʻi he koloa kae ʻumaʻā e faʻu fāmili. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, tuʻunga tauʻolunga, ʻoatu pē ke faliʻi ʻaki ho peito, taʻahine ʻAna. Pea ko e tekiteki, mau kole atu Leata, meʻa mai ʻo toʻo tekiteki, fai ʻaki ha faikeliha. Pea ʻoku ou tui lahi pē, ko e lī mai ʻa e tamasiʻi ʻene fānau ʻi he ʻana fakalaione, ʻosi nekeneka ʻa e ngaahi kete ʻa e laione, ko e taha nau nifo nautolu. ʻOku pehē pē ia. He kuo nau ʻosi nekeneka nautolu he kai, ka ko ʻenau hū mai nautolu ki he ʻana fakalaione, ko e taha nifo e laione, nau mohe, nau mohe nautolu he mohe. Ko ia, ʻofa kiate moua, ʻofa ki he taha kotoa pē, ʻofa kia Popi kae ʻumaʻā ʻa ʻAna, ʻo tauange ki he ʻEiki Māfimafi ke ne fai ʻa e fononga mo moua ʻi he vaʻe hala foʻou ko e fononga. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō, mālō, tauʻolunga. Kātaki pē kau kole atu ē. Fakamolemole ē, Leata mo Taniela, mo kiʻi maʻumaʻu atu ki he vahaʻa ko ē. Ka ʻikai pē mai ke fakaʻamu atu. Ko ena kae fai atu e ngaahi tauʻolunga mei hē ke meʻa mai ke kakai ko ē ki ai. Mālō, mālō ki he tauʻolunga, ka hoko atu ki he tauʻolunga ko eni, tauʻolunga ia mei konifelenisi ia mei Hawaii. Okay, sai, tau toe kiʻi fakatulou atu pē. Kātaki fakamolemole pē fāʻasi. Mahalo ko e ʻasi ke te fakatonutonu ange au. ʻAki vavevave. Ka neongo ia te u ui Tālunga, ʻe Fohe, kātaki ʻo teuteu ʻe TJ, pea ka leva ʻe TJ, kātaki ʻo Tālunga, ko Tālunga ko eni ko e makapuna ko eni ko e haʻu ki Hawaiʻi. Ko e haʻu ko e Princess Aleata. Ko e kavenga ki Sāmite, makalelei mo ia, kiate au. ʻE ʻofa ʻi he fanga mokopuna. Ko e teketeke ki Tālunga ko e tola 1000, pea ʻe liliu ʻeku foaki, ʻe foaki ange ia maʻa Poki. He ko e tauhi lahi ia e fāmili ko Poki. Poki, teuteu ke ke haʻu ʻo huʻi e teketeke ki he mokopuna, ke fai ʻaki ia ho fatongia hoko atu hoʻo tauhi hoʻo fānau. Mālō ʻaupito. Pasipasi mai, pasipasi mai, tau ueti. ʻAlu ʻo toʻo e teketeke ko. Ko e tauʻolunga ia ʻa e faʻē tangata ʻa Selaki, ko Sione. holo mai, ko ia pē, mālō. ke ʻaonga ki he muʻa ʻo meʻa mai. Ko Feʻiloaki, ko hono tokoua, ʻa e fineʻeiki ʻa Sīlia Tafaʻakiamoe Katonga. Ke lea ka sāni o kato. Ko e fineʻeiki, ko e kui ko Tenisi. Tokoua ia ʻo Sāmoa. Ko sia he o na ko ma la ma kau. Ko sa ka ko ka ma na. No. Kai. Kai kita he na ko le kai. E ma fa ke ke he la ni. Kai ko hai a sa ni la ka to ko na ka to. Mari a mo tama ko ko ka to. Tui la ma na mo e wa ha to. Pea ko e fakamanatu maʻu, pea ko e hā ʻo Sāmiuela, pea ko Feʻiloaki. Ko Masila, ko Makatana pē Taniela. Ma o hā ʻa Pakoe, hā ʻa Ina ka ka ai. Toko ʻo e tasi ko e nima ni, ko e pote kupe ti ko e ko e nima. I fai te. Ka pai a lo, a ko e ta. Avaku, fasi, tānai. Ē? Ko nā le meʻa ke kuku. Ka lau ki, kuku kuku mai e meʻa ki, kia mo ko tau fānau ko ua pē, i hoka mai ko fononga mo fai. Ko ia, ko meʻa ʻo mai pē. Ko e teke o mai a ki fakatou, ka fakahoko sine tau o. Pasi ʻa Velaini, pasi ʻa Velaini. fakahoko e kiʻi taʻohuna ko eni ko e kiʻi fakalaulaunoa pē maʻa e ʻofaʻanga ko ia ʻo Taniela, ko Leata ʻElisapeti Taimani. Ko e tekiteki ʻa e kiʻi finemui ko eni ʻoku loto pē ʻa ʻAlai Maluloa Teunga Taimani ke foaki ia maʻa e taʻahine ko e ʻofaʻanga ko ia ʻo Taniela. Ke meʻa atu pē taʻahine makehe ko eni ʻo ʻoange ia maʻa Leata. Ka kahili ko ia pea toki foki mai fakahoko ʻene makehe. Ko ʻene tekiteki, ko e kiʻi koini pē ia ʻoku hava pē ia ʻo kae ko eni ʻo ʻolunga ka ʻoku. Ko e ʻofa ia ʻa e tuofefine ʻo Taniela ʻoku lahi ʻaupito ia e kiʻi koini ko eni ʻoku puka ʻi he ʻulu ʻo ʻEva. Pea ko e taʻohuna ko eni kole ki he DJ, ko e tukuʻanga ko ia ʻo e taʻahine tauʻolunga ʻoku ke foki atu pē ia maʻa e faʻē faʻē, pe ko e faʻē ko ia ʻo Leata. Pea, ko ia pē, DJ tā mai e foʻi fasi, kae fakahoko e fakameʻite, ko fē kau tūlanga fale. Meʻa mai e faʻē ʻo Taniela Salamene Sainanine, Salamene, pea ko ia mene ko e mato, ke mau ke meʻa mai ke fakahoko e langa. Mālō ʻaupito, fakahoko. Ka ko e kole atu ki he pisini ngāue. Meʻa hake ki loto. Ko e meʻa naʻe tō ai ʻa koe ko tau mai. Ia ʻo e ana. ʻA ke ha meʻa ʻe mā. ʻE tō mai ki he ʻUnivēsiti. Meʻa fakamālō ki he tama. hanga ki pāmi mau ngā ke koutou. Ka tau ia e pini mo ina e o mai pea ni ma fonua ni eu. Pea ka hanga no mai mo ka te pena o pāmi o ka ko ni e. Ka ka mo ka mo to e ma ka na wa. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito, mālō papae. ʻE tau tolu eni tau hoko atu ai ʻe mālō pē ʻe pili ko eni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo tala ko ē. ʻO paki atu ʻoku mai ange, ʻa e tala ʻe au ʻoku ʻikai ke toe mamaʻo atu, ʻa e tala ko ē ʻa e taimi mātuʻa ko eni, ke fakahoko atu ai ʻa e fatongia ko eni. ʻOku ou fakafeʻiloaki atu au ʻi he efiafi ni, ʻoku hingoa ko Maui Pakeata Tuifua, lele mai mei he ʻOlosia ʻo Paongo mo Hunalata. Talaifala ki he kolo Kakala, ko e ʻuhinga e tutuki he efiafi ni, ko e fai fatongia pē. ʻO lele atu ʻa e taki ʻo e fāmili ki Tonga, mei he Moala Mafoa, ʻa e ko una au ke fakahoko ʻa e ngāue ʻo e efiafi ni. Ko e tauʻolunga ʻoku ʻamanaki ke fakahoko, ko e tauʻolunga ia ʻa e fanga mai tangata, ʻa Sākielu, haʻana ʻa e foha ko eni ko Taniela, ʻoku tau ʻi he pō ai ko eni, ko e ʻuhinga ia ʻo e tau ʻi heni. Taniela ʻoku ʻi heni ʻa e fānau mo e fanga mokopuna ʻo Penisimani Meini, pea pehē ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻo Māmoni Tuʻufua, kau ki ai, pea mo e fanga mokopuna ʻo Penihaʻa, ʻoku nau ʻi he fakalāngilangiʻi ko ē ʻi he pō ko eni. Ko e tuʻunga ʻo e tauʻolunga ʻi he pō ni, ko e fā ʻe 25 ʻa e ʻoku ʻi ai e toka 10. Ko e kiʻi meʻa pālangi ko eni, ko e foaki pē ia maʻa e faʻē ʻa Taniela, maʻa Silia, ʻi he pō ko eni. Tau tali heni ke tau mine tauʻolunga ke meʻa mai ki loto. Ko e ʻota mai ki tauʻolunga he pō ni, ko e fanga mokopuna pē ia ʻo Penisimani Meini ʻi he pō ko eni. Ko e taʻahine tauʻolunga ko ʻAlaimaʻuloa ʻOlomalaʻaha. Ui pē ia ki he kui ʻa e tamasiʻi tauʻolunga ʻa e pō ni. Ko e kole eni ki he tamasiʻi mali kia Taniela, ke maʻu atu ʻa e tekiteki ʻo e tauʻolunga ko eni, ko e paʻanga ʻe 2000. Ke fai ʻaki siʻau fakananivi ʻi ho hoa, ʻi he toenga atu ʻo e ngaahi ʻaho hoko mai, lelei e malanga tuʻa ʻofa atu. Good afternoon, everyone. Good afternoon from me, my sister, from our sister. From that, she set a good example for us. That she came out, helped to welcome Nila to our family. Thank you, my sister said, thank you. I want to invite Nila to come and very thank you for my sister. I'd like to thank everyone that came today to support my sister Nila's wedding, especially Nila's mum and family. I'd like to thank you all for coming and spending time with us. Start with my sister first. Tulou. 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 ʻIseʻisa hoto lō fātai. Ka ko hoto vevehe ʻe he paki. Te u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono tataki ʻaki ʻa e feohiʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Kae ʻatā kiate au ke toʻo fatongia he ko e fanafana Tomoa ʻi he Kaliloa. Ko e ʻaho naʻe palani ʻe he tangata, ka kuo fakahoko ʻe he ʻOtua. ʻOku ongo ki faʻitoka. ʻA ʻete toi kakala. ʻA ʻete aoao mei he kolo kakala. Ke fanongoa ʻa e ngaahi lea mo e ngaahi fakameʻite naʻe tataki ʻaki ʻa e feohi ni. Ka te tau hū ʻo ʻalu noa pē hoto loʻimata. He naʻe ʻikai ke pehē ʻa e fai fatongia naʻa te sio ai ʻi he kolo naʻa te tupu ai. Ka neongo ia, tuku pē ke tō ʻa e fatongia ni ko e manatu. Ke taʻokete ko e kui ʻa Taniela Taimani, ko Mauloa Taimani Fakapulepulia. ʻOku ou potu ʻi he efiafi ni. Ko Maluoto. Rose first, Linda second, and then Taniela. Peke ha meʻa ʻe maʻu. Ko e tau fiefia he ʻaho mahuʻinga ko eni. Ko e meʻa ʻoku tau ʻi heni ke na ʻunu mai ki hē. Pea ʻoku ou kole atu kiate koe ʻe Taniela, toʻo atu ʻa e tekiteki ʻo e ongo tamaiki ni. Toe taha ʻa ʻaonga. ʻO hono tuʻunga, tau ia ki tuʻa. Kae toki hoko atu ʻa e fai fatongia ni. koe, ʻaho ke, ʻo eni. It's gonna be on YouTube. Kids, can you move a little, please? There you go. Tau tolu ma koko, ʻoku ʻalu ki he tuʻi ko eni mo fakahoko ia. Mālō, ko koe ke toe ke fakakaukau, ko e mo, ʻo mai ke hoko mai, ko e mo mai. ʻA ke ia ka te, ia ka te ni. Sai kāinga, ko e faingamālie ko e ʻomai mai ʻa e kiʻi fāmili ke fakahoko ʻa e polokalama ko eni. Ko hoku hingoa ko Lile Fāinu, ka nau ʻAmone, pea ʻi he mali ʻe Tuʻapulelulu, ko e toki ʻilo ai ko e fāmili ʻa Nela. Ko e fiefia ʻaupito e tuʻa he ʻaho ni ke fakafofonga hoku hoa mo ʻene fāmili, ko e kiʻi vai haka he ʻaho ni, ka ʻoku ou tui pē ʻe ʻaonga ʻaupito. ʻE kāinga, ko e kiʻi tāpunga eni fakafaʻē ʻa Leata. Ko ia ha meʻa maʻu mai ki koe Nela mo Leata. Ka ko e kiʻi meʻi kāpeti pē ko eni mo ha kiʻi ko e meʻi tola ko eni ke maʻu ha ko e ʻataki pē. Ka ko e ʻatunga ʻe tuku ʻi muli ki meʻi ʻe pē ko Lea. Ka ko e kole pē eni kia Leata ke meʻa mai. Pea kole pē mo Nela he ko e fāmili ʻa Nela, meʻa mai ʻo ui ʻa e teketeke ʻa Natali. Ko e kui heni faʻē taha, ʻa ia ʻoku lahi e faʻē hoa ʻia ʻAnapopi. Mo e faʻē ni Hawaiʻi ko Melesilika, ka kui heni siʻi loto māʻulalo pē fefine paea le sia e siʻi taki mai ko e fefine ʻaho ni. Ko e lau pē fakatauange ki he fāmili ko eni, pea neongo Haʻapai, ka poto ange pē Haʻapai ko ā he Haʻapai Felemea. Pea ʻata mo Nela meʻa mai, pea neongo ia, ko e ngamala ʻo falahi e tasi pinga lelei ko fai ʻaho ni. Kātaki pē ka mafasi, ke fai ʻa e kiʻi fakafiefia. Mālō ʻaupito ʻa. 34FY, ʻe fakamolemole mai ʻo Mati, kuo maʻu ʻe Pataka ke tau e kau. Kau motu mei ke I go home and sleep for church. Hi, everyone. Before we start, I just want to introduce myself. Ko e hingoa ko Rosa Kaulu. ʻOku ou lele mei Nuʻusila. Ko e lele mai, ko e mokopuna ʻo e tangata ʻo Tamaia Hela. Ko e lele mai, ko e lele tokotaha mai. Ko e lele mai, ko e lele mai. Ko e kau tauʻolunga kāpuni eni ʻi he pō ni, ko e mokopuna mei Tangatalia. Ko e ʻoku ʻi ai ha ʻofa ʻoku kei loto ke foaki, ke kamata hake ʻa e ʻo meʻa ni, ko e faingamālie maʻu ke foaki e ʻofa, ko e kau tauʻolunga kāpuni, mālō. ʻo e kau fīfia fakataha ʻi he ʻOloki. ʻOku ou kole atu ke tau ʻuluaki fai ha fakaʻapaʻapa mavahe ki he ongo mātuʻa mai, ʻe tau ke hohoko ki he fai ha fakaʻapaʻapa ki he ʻEletā ko Taniela Fakataha Taulamonū, ʻi he faʻu fāmili foʻou ko eni, mo e kau fakaʻamu, ʻi he faʻu fāmili ko eni, ʻoku mavele ko eni, ʻi he faʻu fāmili. ʻE ʻapi ʻe tangata. Ladies and gentlemen, as I have announced in Tongan that we coming close to the conclusion of our program tonight, and we'd like to thank each and everyone that have made this a success. There's got a few people that need to be thanked for, but first and foremost, we would like to congratulate Daniela and Leata on their very special day. And then, of course, we have to say three cheers to Daniela and Leata. Hip, hip. Hip, hip. Hip, hip. ʻOatu e fakamālō eni kiate kinautolu ʻi he fakafofonga vela, ʻi he meʻa tokoni, mo e hā fua e ngaahi teuteu naʻe fai ʻo hoko e ʻaho ni. Tau fai ko e hip ʻe tolu, cheers ʻe tolu maʻanautolu. Hip, hip! Hip, hip! Haʻu pē ʻuma pē ia, ʻoku lahi mo maʻu meʻa tokoni. ʻOatu foki heni mo e fakamālō mavahe ki he DJ. Ko koe kotoa pē naʻe ʻi ai ho kaunga ki hono fokotuʻutuʻu e ngaahi polokalama kotoa pē mei he Tuʻapulelulu, Falaite, ʻo aʻu mai eni ki he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga ke fai atu ʻa e ngaahi pule. Fakamālō makehe ki he kinautolu e kau taki lotu ʻoku mou lava mai. Tuku hoʻomou ngaahi polokalama, ka mou lava mai ke tau kaungā fiefia fakataha. ʻI he faingamālie ko eni, ʻikai ke toe fakalōloa, ʻoku ou kole Taniela mo Leata ke fakataha mai ki muʻa. ʻE, ke fakamālō, ʻia Elia, ʻi ho. Ke fakamālō, ke fakamālō, ke fakamālō, ke fakamālō, ke tāpuaki mai ke tāpuaki. Ke fakamālō e aʻu ki he ʻaho ni, kamata ki he Tuʻapulelulu, e fiefia ʻoku mau maʻu, ʻo mau kau fakataha mo maua e palani, maʻu ia ko eni ko e mali ʻi Temipale. ʻOku ou ʻilo ko e fiefia lahi ʻoku mau maʻu ʻo mau kau fakataha mo maua. Ke toe fakamālō ki he faʻē ʻa Taniela ʻene siʻi haʻu mei Tonga ʻo mau fiefia mo maua, mo hoʻo mātuʻa, ʻi he ngaahi tokoni mo e ngaahi akonaki ʻoku fai mai ki ai. Ke fakamālō ki he my bridal party, neongo ʻenau fekaia mo e ʻafu mo e helaʻia, taʻemohe, ʻoku fakamālō ʻaupito kia moutolu, ʻemou lava tali ʻa e faafe ke mou kau ʻi he malaʻe ni. Pea toe fakamālō ki he DJ ʻa Homa, ʻe lava tali e fasi fakaʻofoʻofa. Pea toe fakamālō ki hoku ʻangikolo, mo hoku ʻaniti ʻa Sione mo Lina, ʻe lava ngaohi e tēpile muʻa, ke maʻu e meʻa tokoni ʻaho ni. Pea toe fakamālō ʻaupito ki he pīsope, mo e pasitā siteiki, e ngaahi faleʻi mo e ngaahi akonaki ʻe lava ke fai, kia maua ke lava e hoko e palani mahuʻinga ko eni. Pea fakamālō ʻaupito kia moutolu, e ngaahi ʻaʻahi, fāmili mo e kāingalotu, ʻemou lava mai, ke mou lava maʻu e fiefia ʻoku mau maʻu he ʻaho ni. ʻOku ʻofa lahi atu kia moutolu, ko e fakamālō pē ʻoku fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Sai, mātuʻaki hou, mau pē faingamālie ko eni ke toe ʻai mo hoku hoa ʻofaʻanga ʻo fakamālō. Konga ia ko e ngaahi ʻofa kotoa pē, mo e ngaahi tokoni kotoa pē naʻe lava ke fakahoko kiate kimaua ʻi he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Pea ko e tomuʻa tuku pē fakamālō ki he kau taki ʻo e siasi, palesiteni, kei hulu e pīsope, ko e ngaahi tokoni fakalaumālie kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoatu e fakamālō tautautefito ki he fāmili ʻo ʻeku tamai. Tanu Tofa, Tofa Tupu. Neongo ko e taulaki pē ʻi he ʻaho fiefia ko eni. ʻOku mau pē, ngaahi ʻofa kotoa pē naʻe tokoni mai kiate au. Neongo ʻoku kehekehe mo e tamai. Toronto, ʻi he ʻaho fau ko ē naʻa mau papai ai. Kalo. Mālō pē tokoto. ʻAfio Kapō. Kaunga ko e fai mo e tokoni ko e fai mo e tokoni ia ʻo e mau i tonu. ʻAtu fakamālō ki he Kumitanga, kia Peni, kae ʻumaʻā ʻene hoa ʻofaʻanga, Matu Kalami. ʻO na fononga mai ki he mamaʻo, ʻo na maʻu fiefia makehe, ke kau fakataha mo au ki he ʻaho ko ē. Pea fakamālō atu kia ʻUvea Taimani, mo e Minisitā Fakaafe, ʻo e ʻulu e fāmili. Pea pehē foki kiate kimoutolu fakatautaha, ʻe ngaahi tamai, ngaahi faʻē, kae pehē ko e fefine mo e fungani. Ko e tau pē ʻoku lava ke moʻui heni, lava ke tau fiefia fakataha. Pea fakamālō atu ki he kau tangata ʻi he laine. Ko ena ko e ngaahi holi ko e tau pē fakafiefia kiate au, ko e moʻui ʻi he ʻaho ko ē. Pea ka ke tau fakalōloa, tau fononga atu ke tau mai atu, ʻe taki pea ko maʻu atu kimoutolu, ko fai ni vava si mai se me. Mālō ʻaupito, mo kiʻi pasipasi mai ke mo mai. Ko e fanongo mai mei tuʻa ki he fakamālō ʻa Leata ko ē ki hono ʻangikolo ʻi hono teuteu ʻo e pule muʻa. Ē, ʻoku ou tui ko e kiʻi taha heni ʻi he efiafi ni ko e efiafi. ʻE taʻehoungaʻia ʻi he fuʻu teuteu ko ē. Kakato ʻa tahi mo ʻuta ʻi he meʻatokoni kehekehe kuo fai hono teuteu ke tau maʻu meʻatokoni kotoa ia. Pea, hūfanga he fakatapu ka ko eni ʻasi ʻa ʻanenai kuo kau mo e pata heni. Meʻa pē ʻoku ʻikai ke u fakatokangaʻi, ʻo manatu ki he kiʻi clip ʻoku ʻasi holo ʻi he Facebook, ka ʻoku ou tui ko e tokolahi taha ʻi he motu ʻoku mou vakai ki ai. He lea ʻa e motuʻa papālangi ʻi he faifekau ange ʻi Tonga pea fakaafeʻi ia ʻi Vavaʻu. ʻE tokolahi kau Vavaʻu he. Motu ʻeva ʻa e efiafi he nima ke tau maʻu meʻatokoni. Pea nau pehē pē ko e hā ke fakapapau ʻe te fakaafe ʻa e fefine. Pea ke fefine. Motu ʻeva ange ke tau kai salome lā. Hūfanga he fakatapu pē. Ko e hā? Ko e salome lā. Ko e vakai holo mahalo ko e meʻa pē ia ʻoku misi he tau tēpile ko e salome lā Vavaʻu. Pea, hangē ko ʻeku lave, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha feʻunga ia ke fakamālō ia ʻaki e fuʻu teuteu kapakapa ko eni kuo fai ʻi he ongo fāmili fakatouʻosi. Fakamālō makehe atu ki he niʻihi, ʻe kalava mai mei he ope mei he ngaahi fonua muli kehe mei ʻAositelēlia, mei Tonga, mei Vaihi, Nuʻusila. Ke tau kaungā kau ʻi hono kātoangaʻi ʻa e mali fiefia kuo tau kau ki ai he efiafi ni. Ko e faingamālie ko eni, ʻe ʻoange e kiʻi faingamālie kia Pīsope Folau ke ne fai e kiʻi lea, pea ka hili e lea ʻe fai ʻe Pīsope Folau, ʻe fai ʻoku ha lea fakamālō fakaʻosi. Pea ko ʻene ʻosi ʻa e lea ʻa Popi, he ʻikai ke tau toe hiva, ke tau fakaafeʻi fakataha ki he Siosefa Palo, ke ne fai ʻetau lotu tuku, ke tau toki mātuku. Pīsope Folau. ʻE houʻeiki mo e kāinga, ʻoku ou kole pē ke hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fakahoko atu mei muʻa ni. Fie fakatapu atu ki he kau faifekau mo e kau haʻa taki lotu ʻoku tau ʻi heni fakataha he malumalu e fale ni. Pehē foki kiate kimoutolu, ʻe siʻi ngaahi tamai, ngaahi faʻē, mo ʻetau fānau, kae ʻumaʻā e fahu, ʻa e ongo meʻa mali, pea pehē foki ki he ongo meʻa mali ko ē ʻoku ʻuhinga ʻetau ʻi heni he efiafi ni. ʻOku totonu ko e palesiteni siteiki, ko ʻene faingamālie ʻaʻana, ka ʻoku ne siʻi kole mai pē ke u fakafofongaʻi atu ʻa ia pea pehē foki ki he toenga ʻo e kau taki lotu ʻoku tau ʻi heni he efiafi ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e efiafi ko eni, pea ʻoku ou fiefia ai ʻeku kau fakataha mo kimoutolu kotoa ʻi hono kātoangaʻi ʻa e faʻu fāmili foʻou ʻa Taniela mo Tēvolo Kaleata. Fakaʻofoʻofa hono teuteu, fakaʻofoʻofa hono ngaahi meʻatokoni, ngaahi meʻa kotoa pē ʻe kāinga, fakaʻofoʻofa ʻaupito. Pea mamata ki he ngaahi tauʻolunga ne fakahoko, mo e fakameʻite, pea mo e ngaahi koloa, mou meʻa mai pē ki ai. Pea mālie ai e anga ʻeku mamata, ʻi he fakamatalaʻi hono ngaahi mahuʻinga ʻa e ngaahi koloa ko eni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hano fakalaua. Pea ʻoku ou pehē, ko Taniela pea mo Leata he efiafi ni, ʻikai pē ke na tuʻumālie, ʻikai pē ko e tuʻumālie fakalaumālie, ka na toe tuʻumālie fakatuʻasino ʻaupito he efiafi ni. Ko e kamata foʻou ia, kamata lelei ia ki heʻena fāmili. ʻEku fakakaukau ko eni ki he ngaahi mahuʻinga ko ē, ngaahi koloa ko ē, pea mo e ngaahi ʻofa ko ē ne fakahā he efiafi ni. ʻOku ou fie poupou ai, ke fakamanatu pē ʻi he ʻofa moʻoni mo e loto māʻulalo ki he ongo meʻa mali ko eni, ko Taniela pea mo Leata. ʻIo, ʻoku mahuʻinga pea ʻoku ʻi ai e ngaahi tui fakatuʻutuʻunga, ngaahi koloa kotoa pē ʻo e moʻui ni. Ka ko hono moʻoni, ʻi ai e ʻaho ʻikai ke toe ʻi ai hano ʻaonga. Ko e meʻa ko ē mahuʻinga, ko e meʻa ko ē tuʻuloa ʻi he moʻui ni pea mo e moʻui ko eni ka hoko mai. Ngaahi ko ngaahi fuakava. Ngaahi fepalōmesiʻaki naʻa mo fakahoko kiate kimoua, ko e husepāniti mo e uaifi. Kae ʻumaʻā mo e ngaahi palōmesi mo e fuakava ʻoku mo fakahoko ki he ʻOtua mo hotau Tamai Hēvani. ʻOku ou poupou kiate kimoua, tauhi ki he ngaahi fuakava ko ia. Ko e ngaahi fuakava mo e ngaahi fepalōmesiʻaki naʻa mo fakahoko ʻi he temipale. Ko e meʻa ia ʻe mo fiefia, ʻikai ko e moʻui ni pē, ka ʻi he moʻui hoko mai. ʻOku ou fie fakamanatu kiate kimoua, ko e fāmili ʻoku makatuʻunga ʻia Sīsū Kalaisi, ko e fāmili ia ʻe tuʻuloa, ko e fāmili ia ʻe fiefia, ko e fāmili ia ʻe taʻengata, pea ko e meʻa ia ʻoku tau fiefia kātoa ai, ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha. ʻE kāinga, mo e fāmili, mo e ngaahi vahine, ʻoku ou fie fakamoʻoni kiate kitautolu he efiafi ni, ʻoku moʻui e ʻOtua ko hotau Tamai Hēvani, ʻoku ne ʻofeina kitautolu ko ʻene fānau. Tautautefito ki he talavou, finemui ko eni, ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he efiafi ni. ʻE Taniela pea mo Leata, fakaʻamu pē ke fakahoko atu ʻemau ʻofa, fakafofongaʻi ʻe he Palesiteni Siteiki, kiate kimoua, ʻi he fuʻu ngāue lavameʻa ʻoku fakahoko. Ko e tā sīpinga lelei ia ki he toenga ʻo e kau talavou mo e kau finemui ʻoku kei toe ʻi homau uooti. ʻE kāinga, ko e kau talavou mo e kau finemui ʻi homau uooti ʻoku fuʻu tokolahi ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Kapau te mou lava tokoni mai, te u lau ia ko hoku koloa, ke lava ke hokohoko atu ʻenau faʻu fāmili foʻou, fakahoko e ngaahi fuakava mo e ngaahi palōmesi ʻi he fale tapu ʻo e ʻEiki. Ka ko e kiʻi poupou ʻi he ʻofa lahi moʻoni kiate kimoua, ʻe Taniela mo Leata, ʻoku fakahoko ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fai ʻe he pīsope ʻa e lea tuku, ka ʻoku ou tuʻu pē he pō ni ke tala pē e tuʻutuʻuni, ʻo fakafofongaʻi atu ʻa Sakelelu, Taimani, kae ʻumaʻā Sisilia, pehē kia ʻAna mo au, ʻoku mou lava mai ke fakafiefiaʻi ʻa e foha, kae ʻumaʻā e ʻofefine ko eni. Kole atu e kāinga, ko e tēpile muʻa, kinautolu pē naʻa nau maʻu meʻatokoni ai, kole atu ke mou vahevahe tēpile muʻa. Ko e ongo tēpile ko eni ʻa e kau fononga, ʻoku ʻi ai e fatongia ʻa Katalina, ʻoku ou kole atu ke fakaʻatā ange ongo tēpile ko eni, he ʻoku ʻi ai e fatongia ʻa Katalina ʻi heni. Ko e ʻū tēpile kātoa ko ena ʻoku mou tautu ai, kole atu ke mou tokoni mai, ʻo aʻu ki he pāfei mo peito, kapau ʻoku ke fie aʻu atu ki ai, kole atu ke ke tokoni mai ki hono clean up e fale ko eni. ʻE kāinga, ʻoku ou kole fakamolemole pē naʻa ku hala loto atu ʻi he lea tuku kuo fai ʻe he pīsope. Ka ʻoku ou fetuku pē ha fakamālō ki ha niʻihi mahuʻinga ʻaupito naʻa nau ala nima mai ʻo tokoni ke tau maʻu meʻatokoni he ʻaho ni. Fakamālō kia Sione. Fakatapu ko Sione Kolovai. Talu e ngaahi birthday e fānau, ko e fatongia eni ʻoku toʻo atu ʻe Sione. Pea ʻoku maʻu. ʻIate au, fakamālō Sione. Ua ko e meʻa lahi meʻa ko ē. Fakamālō kia Taniela Tamaaleata ʻi he talangofua kotoa pē. Taimi naʻe fononga mai ai ʻa Taniela mei Tonga, feinga ke ne kumi e ʻana e fanga laione. Pea ʻoku mou mamata pē he lanu e laione he pō ni. Ko Taniela naʻe teʻeki ke u sio tanu. Naʻa kuo maʻu ʻe Taniela, kuo kai ʻe he laione ʻa Taniela, kuo matangi fakataha pē. Fakamālō ʻa Taniela hoʻo fiemaʻu hoku ʻofefine ke hoko ko ha hoa ʻafa. Fakamālō kia Cecilia, ne kavaka mai mei Tonga, neongo ʻoku ʻikai lava mai hoku tehina ko eni ʻoku tokoua ko Sakielu, neongo naʻe fai e feinga ke ne lava mai. Tau fakamālō kia Paula, taha eni ʻoku kaungā ako mei Kolisi Tonga. Meʻa kotoa pē ʻoku ou fai ʻoku muimui ʻa Paula. Ne laivi he ʻaho ni, ʻoku ou kole ange ke laivi muʻa ke sio mai hoku tokoua mei Tonga ki heʻetau kātoanga ko ia ʻoku fai he pō ni. Fakamālō ki he ongo fahu mo lava mai he ʻaho ni ke fakafiefiaʻi ʻa e foha mo e ʻofefine ko eni. Fakamālō ko e ʻofaʻanga. Ko hoku mafu ia. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke toe ngungulu ai e laione. Puni au e laione ko e ngāue ʻa e mafu ko ē. Pea ʻoku ou ʻofa lahi ai. Fakamālō ki he Palesiteni Seiki, ko e ʻofa lahi. Leata mo Taniela, ʻomai e ʻofa lahi mei he taha ʻo e ʻAngikolo mei Melipoane, ui pē ko Sione Pāneona. ʻIkai ke lava mai Leata. Ka naʻe ʻomai ʻene ʻofa. Neongo naʻe fakahū mai ʻeku ʻakauni, tola ʻe 1000, fakafofonga mai. ʻOfa lahi pē mo e fokotuʻu hono ʻofaʻanga, ʻuhinga ʻe ui ki heni ʻa Sione. Pea ʻoku kei he ʻakauni e sēniti. Naʻa ku ʻalu ke toho ka kuo tala mai he pangikē, he ATM. ʻIkai ke ngāue. Mou ngalo ia ʻo e papālangi ia. out of order. ʻE tukutuku ai pē ʻeku ʻakau minela. ʻI he ala lunch ʻa ke utau. Ko e ʻomai e ʻofa meia Sione, Susana, Talaheu, Vasi Taiamoni Junior, ʻIsileli, ngalo e fānau ia mo Matea, mo Pavaloti. Naʻa ʻofa kiate kimoua e faʻu fāmili foʻou, ʻoku mou fakahoko he ʻaho ni. ʻE kāinga, ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu. Fakamālō ki he tamai. ʻE lava mai mei Tonga, fakafiefia e ʻofefine he ʻaho ni. Neongo ʻoku ne motuʻa, ne fakaʻamu pē ʻa Leata ke ne fai ʻemau lea. Ka ʻi heʻene fuʻu motuʻa, ʻoku ne talamai, kapau ʻe lea ʻe fele keu ʻene lea. Ka ʻoku ou maʻu e ʻofa lahi kiate ia, ʻene loto māʻulalo ke foaki e taha ʻo hono ngaahi foha kia Pauli ke ne ʻemau lea. ʻOku ou ʻofa lahi kia Pauli, fakahoko e lea lelei he ʻaho ni. Taniela, ʻoku ke fononga mai ki ʻapi ʻo Kaihamu. Pea ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi kiate koe. ʻOfa lahi kiate kimoutolu. Tuku pē muʻa ke u ʻoatu e kiʻi tokoni ko eni. Ko e lea naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he talavou. ʻI he taimi naʻe fehuʻi ai ʻe he talavou loea ko eni ki he ʻEiki, ko hai ʻa e fekau lahi ʻi he fono. Ko e tali ʻa e ʻEiki, Taniela mo Leata, ʻofa ki ho ʻOtua ʻaki ho loto kotoa. Hono ua ki ai ko e ʻofa ki ho kaungāʻapi. Kāinga, ko e ʻofa eni ʻoku mou kau vaha mai ai. Ko e pōpoaki ia ʻoku ou fie tuku kiate kimoutolu he ʻaho ni. ʻE lava mai mei Hahake, Hihifo, Tokelau, mo e tapa kotoa pē māmani ko eni, ko e ʻuhinga ko e ʻofa pē. Ko ʻeku lea ia ʻoku ou fie tuku kiate kitautolu, he ko e ʻofa, ko e ʻOtua ia. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Ko kimautolu eni ko hoʻo fānau, mau lōnuku mai he pangai ko eni. Ko e ʻuhinga ko hono fakafiefiaʻi ha talavou mo ha finemui, ko e fili mahuʻinga naʻa na fai, ko e faʻu fāmili foʻou, pea mau ʻoatu e fakafetaʻi mo e fakamālō. Koeʻuhi ko e faingamālie ʻi he ʻaho, ʻo mau lava mai ʻo kau hono fakamoʻoni, pea kau he fakafiefiaʻi fakameʻite ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku mau fakamālō atu ki he ngaahi polokalama kotoa pē naʻe fakahoko, ʻa e ngaahi fakameʻite mo e ngaahi lea, ʻo fakamālō ʻoku mau maʻu ai ʻa e ongoʻi ʻofa ki hoʻo ʻAfio. ʻO fakamoʻoni ki hoʻo nāunau, pea mo e tuku kolōlia ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku mau ʻoatu e fakamālō ki he ʻAfio, ki he laulau ʻo e ʻAlo Sīsū Kalaisi. ʻOku mau kole ke mau kei maʻu ai ha fakamoʻoni ki heʻemau moʻui, ke mau feinga ke mau fai ha ngaahi ngāue tatau, ke mau ʻofa ki homau kaungāʻapi, ke tokoniʻi ha niʻihi kehe ke mau lava tokoni. Kae tautefito kia Taniela mo Leata, mau kole ha tāpuaki makehe kiate kinaua, koeʻuhi ko e faʻu fāmili. ʻA e ngaahi tokoni fakalakanga taulaʻeiki kiate kinaua, kae ʻumaʻā e siʻi ngaahi fāmili, mo e mātuʻa, mau fakamālō, ko e ngaahi mātuʻa mo e ngaahi fāmili lelei naʻe ohi hake kinaua, ʻo fakahoko ai ha mali, mo e faʻu fāmili foʻou ʻo mau mātā ai he ʻaho ko eni, pea mau ʻoatu e fakamālō. Mau fakamālō ki he ngaahi konga kehekehe kotoa pē ʻaho, ʻamanaki ke mau tuku atu, mau kole ke mau toʻo ha ngaahi meʻa lelei ʻo teu ki he ʻaho ʻapongipongi, ke mau maʻu ha sino tapu, mo e fuakava fakafoʻou, mo e ngaahi fuakava, ʻi he loto māʻulalo moʻoni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Ko e ngaahi polokalama. Ko e teu, ko e tau ki he kaungātuku. I tell you,